Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Manong, addaa. Nay, adda ka met, Gloria. Nagadumagayam ti tarakan mo dito'y likod ti balayaw. Isumat ara kita ti pakabisbisyak. Nanipod nagretiro akasoldado. Ay nakaayayat na gito'y manok mo. Naglulukmag na. Naganak pa ikit yedo ababoy ko. Iso ti pagpuypuy ata kiti rabi. Nagasam, sagsasangapulo da iti anak. Ne, ado pa'y ti pabukas kadapato at tarakan mo, Manong. Ay na, mayat ti ado ti tarakan na. No makasidsida ka, mangtiliw ka lang. Organic ko naman. Imbag ka pa'y, Manong. Kaya't mo ti manok, da itiliwan ka. Imbag lasi daam. Ay una, Manong, kayat ko. Ay kapaguray ka man. Hapay, awan ka din, dagiti tarakan mo ang manok ede. Ay, awanan, Manong. Ininot at iniliw ni Bonji. Ay na, impapulutan namanan ka dagiti barkada na. Imbag kumamot no pinaramanan na ka, ket sikati makintarakan. Tultulungan nakmat kit de, Manong. Ay, patsyamot at tulungan na ka dayjay atarakan mo. Anya ngay, auntie? Nakasarita mo't laang ni daddy? Wan, Nancy, balasang ko. Inikan pa'y iti manok. Di tala talikod di balay ti ayan na. Dagi ti latamot taraken na, ti as-asikaswan na. Daitang arod ti kunana. Nagadong arod ti taraken na. Nagagatmat ni daddy nga agtarakan, auntie. Naglukmag daytoy inted na manok. Awang gayam. Kumusta ngayon ni Bonji, auntie? Ay na, adalata ijay balay. Aginiinom ka di pa'y laang? Ay, katuan abalasang ko. Pasaray ay aban na, dagiti barkada na. Ay na, kaano nga taaya nga agbalbaliw ni Bonji? Kaasi kamot, auntie, amang tartarakan kunkwana. Imbag pa'y jay baboy no taraknam. Mabalin mo nga ilako. Angam no ni Bonji, nga kasday nalatan nga aglaklakay. Ala, agawid akon balasang ko. Tanay, agluto akpay. Adda ka di pamasahe yo, auntie? Ay, awan nga rod balasang ko. Magmagna akon Alaan yun dato'y limagasot, auntie. Jay daduma, igatang yun to iti agas yo. Ay na, agyaman akunay balasang ko. Nanang! Mabisin akon! Nakaluto kan? Saan pa yan ako? May sama ngamin nga agluluto. Nagbayag kan nga agluto bakit? Manok ngamin daytoy lutwak asidaan ta. Manok nga agpriso Mala, siya akong tagluto. Unay kan, taiwalin nakmulatan. Agpaigid ka man, nagbayag ka ngamin nga gungunay. Amumat abakot akon. Ala, ingkagi na. Agtugaw kan, ta siya akong tagluto. Apay-apay-pay anak pare. Anya ti bagam? Aginom tayo manan Di ka man? Aglut-luto iti karne ti manok. Pulutanan tayo pare. Ay, mayata pare. Ala, ingkaya ban dagiti daduma. Tagiinom tayo dito balay. Kumatang kayong tumatan iti arak. Apay, nangalam iti manok pare. Saan mo natamagan? Sa bagay, nalaing ka madumiskarte iti pulutan kay. Ay na, nagmayatin tayo ginom. Ato pa iti pulutan, iso nga ginom tayo. Nagdakil din niyawid ni nanang ko amanok. Mangmangan sa mo ni nanang mo, pare.
Ang kamutikan ti sida na. Iwan gaya man niya. Kaasi mo paray. Isugayam tinangyawid na ito yung manok. Mabit lang, tamang pangkuikan ni Tisitan na. Mabit lang pare, panawang ka pa. Sige lang pare. Atoy, sidam. Agsidsida ak iti asin anak ko. Tadi mo mat kayat akisayak jay sidaan. Pulutan mi dayjay kung nagmanangan ka. Di ko Tisidam. Tasaan ka matlaang ang makangalngal. Nagmalas mo tikas to'y abiyag! Ay, bunti anak ko. Di mo matpirgin aday to'y balayta. Abot-abot lang arudan dagiti tawan Pumanaw ka si kaabakit! No di mo kaya't asikat ipagdas alan ti pungtot ko! Apay nga'y mata papanawan na kanak ko. Ay na, dinanog mo mananday taritaw. Naabutan lang arudan. Anyaya ti pagkaskastam. Nagiinom kayo lang arudan kadagiti barkatam. Anya ginadamag ko. Anak wala-wala man ni Bonji idirapi. Wan daddy, sigun iti istoryada, nagwala ka no iti balayda. Imbag no saan na sinaktan ni nanang na. Dayta nga rod daddy, jak amo Apay aya akas jay ti aramid de ja akasinsin mo. Kastamot talaga. Numabartak, agwala. Adapay numaminsan, agpukka-pukka o jerwar ti balayda. Imbag nga ron, tasan ang nakakita iti patadam. Inaktuman ka sa Rita. No danggan na ati pa magbagayo kan kwa na. Ninanang nantupay di nakabutang. Kaasimad ni nanang na. Imbes kumataraknan na tabaketen. Mapanakit di bot-bot ngan. Ay na, kung nakada kayo daddy, tarakan na ni Bonji. Isu nga abusado dayjay a tao. Anyang ay ading ko. Kumusta ka? Ay, sa anak-anak katurturog idirapi manong. Takalpasan ang nagwala ni Bunji. Pimanaw, kat aging gaita, saan pa'y ang nagaw-awin. Nasaysaya at no saan ko man nga agsubli. Tapno awan mang parikat kan ka. Madanagan akmat nga rod. Amangan no adamang kurso na adakan kwa na. Ay na, makapadanag. Kita umanti inaramid na dito'y palayo. Abot-aboten da kiti tawa. Matintinagan dya may sa atawa. Kasano no agtuto? Ibagak to at tarimaanan na. No kayat na atarimaanen, idi pa'y lakuma. Apay nga taakas dya anak ko. Gapotay nispold mo, ading ko. Inten mo amin akayat na. Anya ngay ita, di na kan pagbutngan Apolos. Ne, isunsada itan ni Bunjay manaw. Nasaya at tanagawid. Masapola ka sa ritak. Nanang! Makain inumak iti tanom! Dito'y kalaang. Siya akong timapanijay kusina. Takasaritak. Sige, manong. Uncle! Ata ka magkayam. Apay, ayan ni nanang. Agin inanang. Tasaan ang nakaturog itirapi. Pinagdandanag mo matkayam. Apay, nagkapuam aya. Di talang. Nanang! Ayan jay tanom kon! Maan-ano ko ma. No si kanti tumakder ang mangala iti danom. Bakit ang tiinam? Iso ko matirumbang apagserbiam. Adula amin! Di ka lamaasyan kininanang mo. Nagdakkel ka atao. Ibaon-baon mula ang akasta. Kasano no awanan tiinam. Kasano kan nga agbiag. Respetaremet ni nanang mo.
Di lagi pulong-pulong kini Uncle ter aramidam. Agi pulpulong ak ay amot anak ko. Kasano kumaanamuan na ti amin? Amo ti amin ter aramidam kanyak, Bonji. Tanya ko mater aramida kan ka. Huh, natangken ti ulom. Dinak ng denggen. Huh, ala, labaam da iti t-shirt ko. Nasakit ti barukong ko, anak ko. Jak makasakdo iti danom apaglabak. Sadot ka ko ng kidya! Anak ko. Pumanaw ka dito isang walak! Awag serbim abakat! Pare Bonjay, puno mo dahi tabaso mitiara ka. Tani, pinunok mo tibaso. Oo na. Dahi talaga yan. Pare, at dagat tila kaya kursunada kadanogan dito ipurok me. Ayan na. Najay, agsigsigarilyo jigid. Naglastog pare. Abay, inan-ano na kaya? Nagmading ano ti pa nagkita na kanya pare. Anya di kaya't mga ramidan ta. Danugan ta pare. Ikantay ti pagnakman na. Daddy, adan yan di Gloria. Sapsapulan da kayo. Tapay. Agsangsangit mat. Kaya't da kayo kano ang makasarita. Kaasi ti anak ko, Manong. Apay, kanya tinapasama. Imbalod na ni Bonji. Tiniliw dagiti pulis, idirabi. Tiniliw ta. Tapay, kanya tinahalid na. Adda kanulakay, adinanog-danog da. Hanamat kaya baso na. Saan lang mat nga iso? Aduda ng danog-danog. Timaray dagiti kakaduana. Kat iso tinatiliw. Naglokon. Ang muna at lakes, apay nga inarabid na. Agpagpakaasi Manong. Ingka makisarita ijay pulis. Parwaranda kuman ti anak ko. Kaasi mo't ijay pagbaludan. Bayang laeng. Ijay na laeng tapnon. Sumot lang nga sakit ti ulong. Pagdandanakam no kasta pumanaw. Nanang, parwaran na dito eh. Kita mata, nagrugit dito eh. Nagrugit dito yung nagtipagbalutan. Nagbangsit, nagatuti lamok. Ikarim nga rood, ngagbalbaliw ka, anak ko. Ikarig, agbalbaliw ako nanang. Sana akong nga ginong liklik akong nagitibarkada. Tung palom day ta akarim, tani. Kababain kin ni uncle mo. Iso ti makisarsarita iti pulis, tapno makarwar ka dito. Una nang, talagang agbalbaliw akong. Agtrabaho akong. Mapan ko bang gagan daga nga imbati day ditarang. Nasaya at nga ron no kasta anak ko. Una nang, agbalbaliw akong. Ikarig, para walang daklayan dito yung pagbalutan. Agyaman ka kin ni uncle mo. Ta iso tinakisarita ka dagiti pulis tapno makarwar ka. Nagyaman na kang kan. Noan niya nagitin ka rin kininanang mo. Nasken atong panam. Wanang kan. Talaga atong panak amin nagijay. Agnakam kan, tani. Lakay kan. Ado tinasayang apanawan. Wanang kan. Mala. Agawid tayo nga roden. Aglogang tayo ni Jevan ko. Taitulod kayo ija balayo. Auntie, nagmayad mo ti pa nagtugtugaw yun diti paraangan. Ay uwan balasan ko. Urayak asumang pati kasinsin mo. Saan ka di manin anagawid, auntie? Napan siguro ijay taltalon.
Taing ka rin namat atalunan na jedagaday di tatang na. Nasaya at no kasta. Doan arabi kan talungaal daw asaan anagaw awed. Panagkunak, nang ipatakder iti abong-abong na ijay, katrogrog yan nanti agtalaon. Ay na, adamot gayam namnamang agbalbaliw ni Bonji, auntie. Maragsakan ak nga ron palasang kao. Di magasak laang dito'y balayo. Mapana kon hindi trabaho. Kumustaan kay laang. Awan gayam, nakuna ni daddy, nga ited ko kano kada kayo dahito sa nga ribo. Nay, apay day ta. Igatang yung kano iti kayat yung agatangan, auntie. Ay na, nagsaya at kit din aya, Jacob Satko. Pare, awanan ti maigatang iti arak. Sapay awan mat nga ti kwartak dito eh. Nagkapoy ka na. Dumawat ka na kaninanang mo. Ano mo na niya? At kwarta na rin niya, pare. Sigurado. Ikan na angkol ka kahit. Ala, ingkan, taurahin ka dito, pare. Taginom tayo, waging katagpat-pat na. Mayat. Tapno nalakak lang ang makaala iti kwarta. Alaak ti kwarta na. Mapana ki kwarto na. Alaak amin nga idultulin na a kwarta na. Nay, awan mo't tandya iduldulin ko a kwartak. Nalipatak nga ta no sa dino tinang idulinak. Bunjay! Bunjay anak kaw! Mapukpukaw jay kwartak. Igatang ko kumaiti bagas. Di nagman pabasulan si kabagat. Awanan ti igatang ta iti kananta anak kaw. Pumanaw ka! Agdal na ka man! Pumanaw ka kiti! Kunak no nagbalbaliw kan. Nagbalbaliw sa sawam, mawan serbi mabakat. Hala, pumanaw ka dito isang wanak kunak na. Pangalaak nga'y iti gatang ko iti kananta. Sana balikan niya tamaan usak tibisin. Ngamsi ka ngay anak ko, kasano ka. Diyak kayat ngagbisin ka. Nanang! Jacob ngay! Nagpuisit na yabak-bakitanan. Tadimat lang makaringan. Aldawo na. Nanang! Jacob! Nagure ka man. Mapanak man na iyasilid na. Makangag man ang kanya kiti sao. Aday ta. Nakaturog pa ilang. Hoy! Agring ka na bakit? Ne. Napay ngay. Saan patan nga gang angas? Nanang? Nanang! Natayin ni Nanang. Nanang! Kasano ako noon ka, Nanang? Nanang! Saanen arumbang nga agpatarakan tayo kadagiti naganak, no adda tayon iti umno nga idan. No dikat datayo ti rumbang amang tarakan, wan no mangaywan kadakwada. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Gasa iti biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo.
gasa, iti biyag. Niki, aday bagakan ka. Anya man ang dayta, Glyza? Naawat matgaya man ni Janry dito'y pagtrabahuan ta. Ha? Wen, isukano ti maisukat iti head ti marketing department ang nag-resign. Ni Janry, akabatch tayo? Wen, nagdaton dayjay kan ka idi kolehiyo tayo. Saan ka di? What? Imuna ang nagdaton ngam ni Samson. Ngam saan ko nga inaklon, gaputa ni Samson kat nga rod ti kurso nadak idi. Ay, sayang. Ay na, di mo isublipay tinapalabas. Amangan no iso ti pagapaan da nga agkasinsin. Nay, nakabistida ka mo ni ki anak ka. Nakalipstick ka pa'y. Panakunak adadit mo. Husto kayo, tatang. Adadate mi itinobyo. Ay, kano nga kalay sa kayo ngay. Jak pa'y masungbatan na ita sa ludsudyo, tatang. Ay, apay kumakagpada kayo met itinobyom nga dan iti husto nga edad. Saan pa'y akayat ni Samson nga agkalay sa kami, tatang? Ha? Apay ngay? Jak man amo kan kwa na? Sa nabalik iday, dumting tulata. Wan tatang, dumteng to kadilata. Ala nga rod, taagrubwat akon. Amangan no agur-urayan ni Samson ije restaurant a nagtulagan mi. Itay pa'y nga agur-urayak iti restaurant a nagtulagan mi. Ngamjak mo't makita tinobyok. Sapay di na replyan dagiti text ko kan kuana. Niki? Ne? Apay nga itakalaang, Samson. Pasensya ka na. Anda nga mininaramid medyo office. Okay. Agtugaw ka nga rodan. Taagorder-tan iti kananta. Sana ka mamisin. Agorder ka lata iti kanan. Anya? Birthday nga min ti katrabaho kita eh. Isuan nangan kami di office. Unay kan? Anya nga rod di aramidan ta dito'y restaurant. No saan kamit gayam amangan? Kas na ko na kon. Agorder ka la iti kanan mo. Sayang. No aduam ti orderan. Saan ta maibos? Kumusta nga iti date yo kini Samson, friend? Jak man amo, Glyza. Kasano adi mo amo? Jak amo no date pa'y lang at adayjay. Ay unay kan, friend. Apay, anyat na pasamak ayan. Siyak laang matinangan. Kalpasan ti panangan ko, nagawid kamin. Anya? Sayang laang ti oras ko anapan. Nag-video call kami latta kuman. Di sa anak pa'y nagbambanog a nagbibiyahe. Kat, napan kayo kuman nagbuyay ti sine ah. Wala saan, napan kayo latta kuman nagpasyar ijay Burnham. Kasano kuma, kat awan pa'y ti may sa oras a nagkadwa kami, kaya't nakit din ti agawid. Anya? Oh, si Kamat Gayam, Janry. Wen, maragsakan at nakita ka manen. Diyak amo adito'y gayam mo't lang ti pagtabtrabaho. Wan, makatawan kun ditoy. Kasta gayam. Kit kumusta kayo ngayon, Samson? Ay, okay kami laang. Ha? Iti kasta ato no ti boses mo. Kasla saan ka asigurado Si Kakit Dimat, okay kami laang. Okay, no kasta ti kunam. Un gayam. Nangan kan? Lunch break mo ito na. Saan pa'y? Ururayok pa'y tigayam ko. No kaya't mo, agigiddan tayo namangan. Kwa? Saanan? Tapay. Amangan no agselos ni Samson, no maamuan nang agkuykuyog ta. Amangan no guraan nakpay. Nagapumat ni John Ray ti office mo itay, Nikki. Anyang itimbagan na ken ka. Awan mat. Sinaludsod na laeng no kumusta kamin kini Samson. Kano kayat ko kano, nga aggigiddan tayo amangan. Ay kat imanugot ka kumalagtan Ha? Ay na, amumutan a seloso ni Samson, friend. Seloso ngam saan mat nga rod nga effort no may papankan ka.
Uray adu ti pagkurkurangan ti nobyok, maawatak lata. Kasta talaga taadamot trabaho na. Tinapatag, napudno kanyak. Wan matkat di Mala, rumarta nga rudan. Anyat orasan, kat ni, saan tapay ang nakapag-lunch? Anya nga minantay ko nam nga ibagam kanyak, Nikki? Friend, Oh, apay, anyat na pasama. saan mo tan nga agtext ni Samson kanyak? Ang mga nobisi. Mano nga aldawan. Uray, good morning. Wano good night man laang. Awan pay. Kat, yung kasarungkaran iti boarding house na ang mga numasakit. Awan mo tinadakdakamat na kanyak. Ang mga numasakit ang mga nagtrangkaso. Wano ang mga nadukot ti cellphone na. Nga ta? Diyak sigurado ngam tapno maamwam ti sungbat iti saludsod mo. Mapan mo bisitaan iti boarding house na. Sana bali taamumot no sa dino ti pagnanaudan na. Nabayagan sa anak-anap na panidjay, Glyza. Ay na si kakit di mat Nikki. Saan mat anarigat asapulan day jay kat? Nana Mila! Nana! Mabit lang. Umayan. Oh, si kamot gayam Nikki balasang ko. Italaang manan nakita ka. Umunag ka. Saanan, Nana? Adala ko makayat ko sa ludsudan ka na kayo. Anya da ita. Nakakandado mo ti kwarto ni Samson, Nana. Dito'y kadipay nga agaw-awid? Wan, katno ka na yun nga da kadua na babae. Anya? Kunakit di nagbreak kayon, tanabayag asaan ka nga imay. Kan may sa, agsasabali babae ti awid na. Anya? No kasta? Luklukwan naklaang ni Samson? Ay kwa. Diyak ang mutisong bat dayt asaludsud mo balasang ko. Basta siya, imbagaklaang kan ka no anya ti makitkitak. Addakan ka no patyam wan no saan. Uy, Nikki, itay pa yung agriring ti cellphone mo. Saan mo ka di asungbatan? Bay amlatan? Asino ayat ti umawawag? Asino pa'y kuma? Tilo ko alalaki Makauma. No kasta, nag-break kayon? Nabayagan nag-break kami. Ngam ni Samson lang ti makaam mo. Anya, adayamat kasta. Ada agasam ngay. Taagsasabali ka no ti babae ngayaw awid na iji boarding house na. Nasayang lang ti panawon ko kankwana. Asino mat ngay tinakadamagam iti dayta, friend? Ni Nana Mila, ti landlady iti boarding house apag nanaudan na. Anya? Glyza, ano ka nun ni Nikki? Kasla na pudot mo ti ulo na. Ay na dyan bagbagaam di kasinsin mo Ha? Ni, saan ka amawatan Glyza? Ti kasinsin mo ani Samson ti makagapo, no apay anapudot ti ulo ni Nikki. Anya ti kalukwan aramidan ti kasinsing ko aya. Kitno agsasabali ka no ti babae ngayaw awid na iti boarding house na. Ay, nukasta. Saan pa'y gaya man nagbalbalo ti kasinsing ko? Babaero at tagayang maging gaita. Ay na, saan samot din nga agbalbaliw ti kasdi a klase ti tao. No, at dati may bagakin ko kit di mo't dumngag. Day takot nga rod. Kunamlan asino mat. No saan laan na anos ni Nikki agayim ko. Nabayag ko man nag-break da. Ay, sayang lang ti panawon kan sakripisyo na iti kasdi a lalaki. Anya pa'y laang ti aramidem diti pagtrabahwak, Samson. Nagpuskol ti rupam nga agpakita pa'y laang kanya.
Di mo mat ngamin sungsungbatan na kiti awag ko. Nauma akon. Anyat kayat mo sawan, Niki. Ag-break tan. Jakon maanusan ti kastang aramidam. Ti kunam ka di. Kat jak mo nga agsasabali dagiti babae nga yaw awid mo. Sana po no dayta. Ulbod! Ala, pumanaw kan. Ako, pagsaritaan ta kumaan na yung pagdayti, Niki. Mga mabalin pa yung ama ornos ti amin. Napatagak laang matngamin kan ka. No adda ti ka sa pulam kanyak. Ngam no naalamon ti kayat mo. Saan na kun apagan ano? Iso nga ita, nawayakan. Saan kan apakibyangan? Ngam pangasim tadi mo matan guluwan ti biyag ko. Itala ang asan mo sinangitan da di asamsan friend. Idi kat agsangit ka tunggal aga pa kayo. Saanen apulos, Glyza? Iti anya ko maaga po asangitak ti kasjay a klase ti lalaki. Husto ka, friend. Sana bale, ado pa'y ti lalaki dit na. Makasapul kanto iti nasaysaya at nga aday humisong. Ay, sapay la kuma, Glyza. Iti day takin a pintas mo. Imposibleng awan ag gusto ken ka. Kan may sa, adaw mo ni Janry. Ha? Sardangan nakman si ka, Glyza? Ay na, no saan ani Samson ti para ken ka? Amang ano ti kasinsin na, friend. No kasta, nag-break dagaya man? Wen, naumamutin at tigayim ko. No kasta nga ron, ipadas ko man ang tiagdato ni tigayim mo. Angam saan pa'y nga ita? Bayampay laang ama ka move on. Narigat mat no agdaton ka adagos kan kwa na. Kat kaano laang idinag-break da iti nobyo na akasinsin mo. Sa bagay. Aguray ka. Abangan mat no addagaya man nobyam. Kat aramidam anamber to tigayim ko. Unay ka na ya, Glyza. Sa anak mo takasta. Oo, anya nga ita mo. Amangan no addamot ilimlimad mo. Awan, uray kaskasano. At dalat tamot ti buteng ko. Narigat ti makarma niya. Unay kan, friend. Nasurukan ang makatawan tinapalabas. Sipod nag-break kayo kini Samson. Addan insukat na kan ka. Kitsi ka, single kalatang aging gaita. Nagrigat ti agtalagmanan, Glyza. Amangan no siyak tumanan ti masaktan iti udi na. Ay na, nasaya at ataon ni Janry, friend. Madlaw mo. Ay na, Glyza. Kasinsin ni Samson nga ex ko ni Janry. Anya iti amo tayo. Amangan no babaero matlaeng. Asino ti babaero? Ay, sige umuna akong iji office. Makamo kayo nga agsarita. Excuse me. Niki. Asino nga minanti ko na mababaero? Kwa? Tapno ibagakin ka, sa anak akas iti kasinsin ko. Kabaelak apanagnaganday ta. Aglisi ka iti dalan ko. Magnaak. No siya kumatinaklon mo iti agad-adal tayo pailayan. Di saan ko maanasayang ti panawin mo, iti kasdi a klase ti lalaki. Sa maysa, mano abulan ng agpapapansinak king ka. Ngamdinak mo ti kaskaso. Ay na, jak maawatan no apay akastang ka kini Janry. Naganos di tao kan ka. Wan, mariknak mat dayta. Ay, jak man amo. Kasla sa anak pa'y asigurado kan kuana. Saan mat adakas no ikam ni Janry iti may sagon daway, friend. Mano abulanin nga agpapapansin di tao kan ka. Kasano? Nulukwan nakmat. Tay kunada nga rod. Try and try. Masarakam tulat ta ti lalaki an na ituding para ken ka. Nga ta? Anya nga itamu tayo. Amangan no ni Janry gayam ti para ken ka. Anya?
Ano din ang itulod ka anak ka? Saan mo't ani Samson? Ni tatang mat, nabayagan ang nag-break kami kini Samson. Imbagak mat kada kayo. Wano, nalipatan nyo manan. Aday ay bagam. Kat no namin ano matan, asin naludsod yo, tatang. Asino nga ruday jay? Iso tinubyom ita? Wan, iso ni Janry, tatang. Kasinsin ni Samson nga ex ko. Anya? Apay mo na nakirelasyon ka iti kasinsin ti ex mo? Kinapudno na, nabayagan nga agam-am mo kami kini Janry, tatang. Nilaang ngamin Samson ti type ko idi. Iso tinaklon ko. Ay. Ang mga nuguraan na kayo ni Samson, numaamuan na. Awan ti makagapo, tapnuguraan na kami. Ngamin, iso tinanglo ko kanyak. Sa maysa, adamot ten nobya na. Awanan ti bibiyang na, no asino man ti pakirelasyonak, tatang. Agkape ka ba Janry? Agyaman nak, Nikki. Apay akas tamot ang ti panagkit-kitam kanyak. Nangag ko tinagsaritaan nyo kini Tata Tony itay. Dayjay. Di mo latan ikaskaso noon niya tinangag mo. Saan mo't a big deal, Dayjay? Winmat kidi Ala, agkape ka Agsarita kayo kini tatang madamdama. Ha? Di ka madanagan. Saan mo't nga istrikto ni tatang. Kaya't nakalaang ang makasarita. Kan sigurado, saludsudan na ka, maipapan iti panagkalay sata. No kasta, umanugot ka ngagkalay sata, Nikki? Wan, gapo taay ayatan ka. No napaay ka man iti damo nga ayat mo, dumtang kat dumtang tulat ti ayat, aparaken ka. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Gasa iti biyang. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Agkapita pa pare Miguel. Sige lang. Ape akas ti panangkitam kanya pare. Adaman sa lodsudok pare. Anya rin ta pare? Asino di napintas ababahay ti paraangan nyo aling mamas itay? Ni Roda. Kasinsin ko. Apay ka di? Kasta ka di? Uwan. Apay na sa lutsod mo. Di mo ibagaan na love at first sight ka. Diya ka mo. Kasla damutan mariknak pare. Ito mo man tinambar na kanyak. Dahil talaga yan pare. Muntoy nga ro din ta cellphone mo. Ta-save ko. Tinambar ni Roda. Kahit in-text mo ka din ni kasinsin ko, pare. Saan ba pare Felix? Apay nga Mabayinak mat. Manya ko matipagbaynam nga pare. No nga hindi nakreplyan. Anya nga tiyam mo, pare. Nakababayin. Sapay nagpintas. Si kamot, pare. Ang damit titsura ma. Pudno? Awan mo tidakis na, no ipahadas mo lata, pare. Sabagay, baya mo? I-text ko ito inton makaawidak. Anya nga iti mo tayo. Amangan no iso ti para kanya. Oy! Nagmayatiis na mo, Manong Miguel. Anya ter aramidom ditoy, klaro. Ay, anya kalaki din aya. Nalipatam samet, nga daka iti salas tayo. Itay ka kadipay? Saan man? Nakita ka lang kami na nakaisam ka. Iso ngay nasitgan ka, Manong. Sino kami tikatiks mo? Di mo ibaga nga daman ng biktimaam. Biktimaan ngay bagbagam man. Katno ka na yun asyak ti mabigbiktima. Tagpapabiktima ka ngamin. Nagsaw ka.
Kasla perpekto ka? Ay na, si kalati malokloko kada taadwa manong. Kasanumat ngamin, nalaka kang agtaltalet. Anya tintitiks mo iti kasinsing ko idirabe, pare. Nagpamamu kinumustak pare. Imbagak agayam na. Ape, adi mo yung bagaking kwa na may saka nga engineer nga eh. Sana na masapol nga ibagak pare. Imbagam ka no, kita kargador ka lang. Kasta talaga, no anda sa lungsod na kan ka. I-text na pengo muna pare. Kaya mabalin, di mo ibagbagati po na trabaho, ha? Apay kay dinasan nga pare. Namin anon analukloko ak pare. Iso mabalin, aramidam ko matikid daw ko, wan? No nya tigayat mo. Kasta, teramidag pare. Panagkunak, kat mabirukak mo ti ayat para kanya. Kumusta kayo tinig Glenda, Miguel, anak ko? Ha? Saan kayo ka di pa yan nagsarita? Tawanan tinas ka na pagsaritaan mi papa. Nalawag alino ko na. Tila kwartak ti kayat na. Di kay matanagan, papa. Iti saan nga agbayag? At danton mayawid ni Manong Miguel iti balay. Anya? Ay namanong, ibagam tipod no ka ni papa. Ngamin, madanagan na, no di ka makasawa. No kasta, adang arudan pagdatdato na, Miguel. Adan papa, kat panakunat. Nabiro ka kunti ayat para kanyak. Ano usak ti aguray? Sino nga tinagasat a babaya pagdatdato na anak ko? Wan nga rin manong, sumbatan ti saludsod ni papakan ka. Ako iyam amukto ka na kayo. Saan ba nga ita? Oy, apay ka sa tikawas mo, Manong. Simple lang ti badom. Ay na, nakachinelas ka. Sa dino ti papanam? Ada date ko ita, ading ko. Ha? Date mo? Well, apay, ada parikot? Ay na, makidate ka kasta tikawas mo. Ay, awan ang mga ma-turn off ti babaya pagdadatunan. Saan mo siguro, ading ko? Ay, naang disinte ka, Manong. Saan ang napatagday ta? No napudno ti panagayat ti may sa atawagan ka. Uraan niya pa itilangan. Wala itsuran. Ayatan na kalata. Ay na, no kasati ko na. Saan ka na kontraan? Agrubatan ka ro doon natin ko. Uray umuna kayo namang rabi. Ta sigurado ang marabyana. Agyaman na ka. Tay manugot ka, makidate ka niya, Roda. Awan ay nyaman na, Miguel. Apay akas ti panagkit-kitam ka niya, Roda. Di ko nang kanya, kargador ka lang. Uwan man. Itikas na lang saan amadlaw a kargador ka? Kasta ka di? Agyaman na ka? Sige, mangantapay nga rod. Ituloy tanto ti agsarsarita, kalpasan ti pananganta. Mabalin mo't amangan ta. Kabayatan ti panagsarita ta. Apay ka sa tikawas mo nagawin, Miguel. Awan mo ti maditikawas ko, papa. Ada kayo? Apay na kariyan kayo kailangan, titrabin. Sana kami na bakaturog. Isong agbasa aklagan iti libro. Oh, kumusta ti date mo? No, kasta. Imbaga man ni klaro ti maipapan iti panakidate ko, papa. Awan ba't dagas na, lumamwak, anak ko. Nasayat mo't, papa. Nangan kami iti restaurant, kaya nagis-istorya kami. Iti kasta, ma'am-amumi ti tunggal may isa, papa. Nasayat nga rod no kasta, iho. Nang rabi kayon, papa? Nalpasan. Nasayat nga rod, papa. Inakon iti silid ko. Nabanugak. Kaya't kunti agina na. Nag-date kayo magayam ka ni Roda, hindi na minsan ngal daw pare. Kasano na, ma'am? Naibaga na kanyak. Nakadlaw sa amot din. Nakadlaw? Saan ka no amadlaw akargador ka pare? Anya kayo timbagam. Imisi maklangan Tako namot ajak ibagbaga ti pudnokin ko na. Kasta tinaibaga na. Ang jak imbaga ti pudnokin ko na, pare. Ibagak to. Saan pa nga ita? Kaano nga rod? Nuaklonan na ka?
Wala ano aklo na. Sigurado tayo tan pare. No kayat mo agad, agpasyar ka itayan da. Mapan mo bisitahin ng Ate Rosita. Mabalin? Saan nga tanga gungot ikasinsin mo? Saan pare? Apay ko mga gungot ngay. Maragsakan kid diya. Ande, kumusta kayon? Nay, anya ter aramidem dito'y balay, Felix kanakan. Kaduang pa'y tigayim mo. Pare, yamam mo muna ti bagay. Siyak gayam ni Miguel, auntie. Siyak gayam ni Miguel, auntie. Miguel, no kasta, si katis istoryaan ni Roda ang agdataton kan kuana. Uwan, auntie. Ante, ada ka din ni Roda? Nagpaili barok, mapan ka no makitsinda, ngam amangan no paawitin day chay. Itay pa'y matkat anapan. Orayin milangan nga rod, ante. Mala, umunag kayo pa'y nga rod atag kape tayo. Kabayatan ti panagurura iyo kin ni Roda. Anya ter aramidam dito'y balay, Miguel. Kaya't ko na tagpasyar dito lugar yo. Api nga rod adi mo imbagbaga nga umaykan. Sa anak-anak kapag sagana. Okay na. Saan nga importante day ta? One metkit di Kat, nagmerienda kayo ka din. Pinagkapi na kami ni Auntie Rosita itay. Nasayaat nga rod no kasta. Nagdakal ganti balayo. Wan, sigod abalay danan ang kantatang daytoy. Imparenovate ko laang. Kasta? Kasla dudwa ka lang mo't ngagnana dito eh. Wan, ngamin, adamot ten bukod a pamilya dagiti kakabsat ko. Umay dala ang agpasyar no Paskwa. Wan no baro atawan. Agsubli ka nga rodin iti salas. Taagluto akpay iti kanan tayo. Anyamot nga iti trabaho, Miguel Baro. Makipurpur diya lang, Auntie Rosita. Nasaya at da ita. Tinapatag kat adda pagtrabaham. Sa dinumat nga iti pakipurpur diyaam. Ijay mo't lang lugar mi, Auntie. Di ka madanagan, Baro. Sa anak mo't kat anapili. No asino ti ayatan ti anak ko, suportaraklatan. Sa anak mo't nga istrikto. Uray anya pa iti trabahom. Tinapatag kanya kat nadalos at trabaho. Saan nga illegal. Agyamanak no kasta, Auntie Rosita. Alaga Rod, dito'y kayo pa'y salas. Tatulungak ni Roda nga agluto. Nagdakal ganti balay daroda, pare. Kituan mo't ngamin pare. Di mo pa imbagbagamot kanyak. Uray no dakkel ti balay da. Kat simple lang ti panagbiagda pare. Kas makita mo it. Adayo adak-dakkel ken elegante ti mansyon nyo pare. Mansyon? Ne, si kamot gayam minsan. Nakaluto kayo ka din. Wan, imayak tayaban kayo kumaamangan. Ay kat mangantayo nga ro din na insan. Ha? Mabit lang. Ha? Anya tinangag ko a mansyon a pagsarsaritaan niyo. Kuha, Roda. Ay, awan day jay kasinsin. Di mo latan ni kaskaso. Kumusta ngay Manong Miguel? Inam abulan na ngagdatdaton ka, ngam awan madlatta tinay pamapom kada kami ka ni Papa. Andan tulat ka di, klaro, ading ko. Kaano? Diyak pa'y sigurado, ngam dandanin. Nasayat no kasta Manong, tapno makaasawa ka pa'y. Sakbay nga agkalaysa kami iti boyfriend ko. Anya? No kasta, adan boyfriend mo? Wala! Nag-enjoy kami pa. Sikapay ti mga asawa. Saan mo't nga importante dahi ta kanyak ating ko. Okay lang kanyak. Nauray jak pa yung mga asawa. Anya nga yung no jak makaasawa. Iso siguro tigasat ko. Ay na, basta.
Mga sawa kakit din. Ang mga numalakayan ka abaro. Wen, di ka agdanagadin ko. Mga sawa akto ka di. No kasta, inaklon na kanti kasinsing ko, pare. Wen pare, idirabi. Kamaudyanan na. At damot lang ang nobyang, pare. Angem, pare, jak pa'y naibagakan kwa natin may papan itipod no at trabaho. Ay kat ipudno mon sakbay pa amaamuan na tipudno, pare. No ngay agungat. Saan mo't siguro? Apay kumangay agungay. Wala, tanagulbudak. Si kakit di man. Awan terumbang apagdanagang. Ngamin, legal mo't ti trabaho. Kan may isa, adda mo't ti rason. No apay adi mo imbaga ti pudno ken kuana. Iti agdaton ka pa'y lahat. Adamat gayang bisita tayo, Miguel, anak ko. Uwan papa, iso ni Roda, tinobyak. Naimbagnal daw yo, Uncle. Nice meeting you, iha. Si kagayang tinobya ti anak ko. Ningay, ading ko aklaro, papa. Ada na patay ka na pananda. Ang agawi din tayo dyan, ta day off na kano ita. No, kasta nga Roda, urayan tayo. Tayo pa amamokan ko na tinobyak. Sigurado ang maragsak at tingapsat mo. Awan gaya, ada merienda dyan kusina. Ang merienda kayo pa'y. Ang mga numabisin ng tinobiyam, iho. Jak impagarup adakkel gayam to'y balayo, Miguel. Di ko nam kanya kat kargador ka lang. Pasensya ka na, no nagulbodak, Roda. Anya ti kayat mo asawan. Sana po na kargador ti trabaho. Anya? Wen, sana po na kargadorak. May sa nga engineer, iti may sa kumpanya. Anya? Sapay ko mata, di nakagura. Kandi kagungat. Kunaklakit din no anya ti ibagam. Di ka madanagan. Saan ka akagura? Amok nga da makagapo no apay anaaramid mo ti kasyay. May salaang ti maibagakan ka, Miguel. Saan akinabak ng tibirbiro kak iti may sa lalaki? Tano may papan iti kwarta, kabailak may tagtrabaho. Agyaman ak no kastaroda. Agyaman ak tamawatan na. Awan ti parikot no may papan iti dayta. Maawatan ka. Di kagdanag. Uray anya pa'y ti mapaspasama. Saan tanto nga agsina? Ikarik dayta. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Gasa iti biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasat iti biyag. Oh, anak, nakaring kamat gayaman. Kumusta ti turong mo? Ay na mama, bibigat. Mabalin ka di didak pa'y lakasarsarita. Nagmadilang aro ti ringkon. Perdian nyo pa'y lati aldaw ko. Apay ayaan na pudot manan ti ulo manak ko. Saan ka kadi anaragsak? Nasaysaya at kumano naragsak kalata. Taday tangarot ti maysa kadagiti rumbeng nga ugali ti maysa nurse. Tano sumango ka kadagiti pasyente, masapol asaan Ay na mama! Dahita ka manan. Amom lang arot akagurgurak ti mabibyangan. Iso mabalin ka di? Aguli makalatan. Saan ako namangan? Naawanan ako ni Tiganas. Ne, Jeffrey anak ko. Timakder ka matan. Kat di mo pa'y ginaraw ti kanam nga insaganak. Di mo kunaan asumra ka iti trabaho nga awan karga ti tiyan mo. Agsakit ka ano kasi. Ay na mama. Saan ako nabasit nga ubing? Makapanganak. Oray sa anak nga iserbian. Mawatam. Good morning, Sir Jeffrey. Nasapakan sa ita. Doktor ko na mata. Oh, apaya di ka agsasao, Sir Jeffrey.
Ada ka di parikot mo? Ay na, Doc Allen. Doktor ko na met akanyak. Apay, si kalaang ayat ti doktor dito ay. Ha? Doktor ka met. Ang doktor of philosophy. Saan ka di? Isuntumat lang nga iso. Iso asaan la si kati doktor iti dayto a klinik. Agpadatalaan. Maawatam? Sara, aldawan. Saan ka kadi asumrak iti trabahom? Saan, auntie? Agkakapsuta. Nay, apa yan? Anya ka di inaramid mo iti kalman. Tanagsakit ka matan. Awan matkit di unay, auntie. Usula at talaga ti trangkaso ita apanawan. Gayat mo? Takuyugan ka mapanagpa-doktor. Uray ta si dagmat ti klinik ditoy. Oray saanan, auntie. Agimbagak tumatla adagos. Di kay unay madanagan. Naimbag abigat mo, sir. Ada ka din ni Doc Allen. Hoy, si kalaklakayan. Tartarimaan naman met, di ba nagsasaom? Sir nga, doktor ko na mat akanyak. Kit no nurse ka, mate, sir. Apay ko mga awagan ka iti doktor. Awa na talaga ti respeto, maya. Doktora. Sana ka basta-basta. Ada utek mo, wano awan. Ay na, agtal na ka man. Sika bakla. Sika ati awan utek na. Apay, doctor of medicine ka? Tapno awagan ka iti doktor? Agraraman ka ba? Nukas ta nga, Rod. Pumanaw ka dito isang huwanak. Ket di ka agsubsublin. Ha? Panaw! Si kaamot kahayam ti lumabas, Mando. Nagkapom aya. Nagkapuwak ijay klinik ni Doc Allen. Ha? Kat, apay nga ron akas lang makapungpungtot ka. Nakitam ka din, tay baro nurse ijay? Tay ka di bakla. Why, tay feeling doktor bakla. Ay na, nagmayat man at rabon day nurse? Ay na, agtanang ka kadi, Mando. Apay kadi, anyat nagpasamak. Ay, ipapilit na kiday nga awagak ka nun si doktor. Ay na, agraraman na talaga day bakla. No, jak nakapagtepel. Ang mga no... Ay, sos! Bay amlatan! Tamangan numalaw anam! Tatamando, nagkapo ka DJ klinik ni Dr. Allen. Ada ka di ijay. Jak ambaw no ada ijay. Ngayon, pinasabatan na tiawanan bain. Kinawan respeto na anas. Ha? Apay tata, ada ka di madian na pasamak, itay napan ka ijay klinik ni Dr. Allen? Naku na mo, Barok. Ipapilit na din na doktor ka no ti iyawag ko kingkwana. No di ki diagraraman ada bakla. Uray ko man makisarita itinasayat. Agam saan bay? Dahil tangarot ti rason tata. No apay nga jak kaya ti mapanagpa-check up. Uray no maditirik-riknak. Maamakak taba kasyak mo ti pagsasawan da janers. Mama! Mama! Ayan mo, Mama! Apay aya, Jeffrey, anak ko. Aglut-luto ak. Iyawat anak man iti danom. Darasan nyo. Oo, dayto yan. Ay naapay ka di manen aya nga agong ungat ka. Kasano? Nagawan sursuro dagiti tattao nga umay agpat-pa-check up ijay klinik. Apay mat ana ibagam ti kasta, anak ko. Ket no didak pay ammo a respetuan met. Inbagak lang nga rodel a doktor tiyawag da kanyak. Ngam didak pay pulos patyen. Anak, doktor ka ngagpayso. Ngam doktor of philosophy ka. Saan a doktor of medicine? Oh, may sa kayo met. No doktorak ko na. Doktorak, iso te iyawag yung kanyak. Mawatan nyo? Naimbag abigat mo, auntie. Kastamot kan ka, balasan ko. Kumusta tirik namon?
Kastoy, ante. Nakapsutak pa'y laang. Nga mariknak nga iti mabiit. Agimbagak tumadlaangan. Ay na, ingka nga min agpa-check upan. Uray ta, asidag mo ti klinik dito ayan tayo. Wen ka di, ante. Mapanak tulad ta. Palabsak pa iti sumagmamano nga aldaw. Tano talaga ama ditirik na. Mapanak kon iti klinik. Kunam day ta. Amumot asikan ti imbilang ko, kas anak ko. Taawan mo't nga ron ti asawa, kan anak ko. Iso ang madanag anak mo't no ada mapasamak kan kaasaan anasayaat. Amok day ta, auntie. Iso nga gyam-yaman ak unay ti Diyos. Kada ka mga ipatpatag kanya. Banag asaan ana aramid dagiti dadakkel ko. Tanasapa akit nga rod ana ulila. Ay na, uwan nga rod. Ngamuray no kasta, agyaman tay lata iti apo. Tauray kasjay anasapa ka ana ulila, di makkel kamat anasingpat. Kan siyempre, nalaing. Sir Jeffrey, anya di madamdamag kong apaam ka no dagiti pasyente dito klinik. Nagkunamat? Ay na, Doc Allen. Mabalin ka di. Saan ka mamatpati ka dagiti marites dita? Chismis lang day jay. Tanya ko mamatarason nga paak ida, aber? Amom, sir. Uray idinay mo. Amok nga agpaiso ti sayang gusang amang mangag ko. Amam mo kamatkat. Kan amok ti kababalin mo. Iso amabalin ka di. Di ka unay na pangas. Naimbaga bigat yo, kakapsat. Ay, kumusta kayo, Med? Awan ka di matlati masaksakit ka na kayo dito barangay tayo. Naimbag abigat, Dr. Allen. Naimbag man na nakapasyar kayo dito ayan, May. No ti masaksakit, Doc. Adaw, tapanawin kay nga ron dito ti trangkasaw. Oh, adumat kayam, kakapsat. Agam apay, asaan kayo nga umay ijay klinik ko? Sa anak mo tanangina nga agsingir, ti kunak. Kan may sa, ato ti agas tayo ijay. Taadumat nga rod tinaayat nga ag-sponsor iti ag-agas para kadag iti adda dito barangay nga ayan ti klinik ko. Kuwa nga main, Doc. Kasla mapainak sa amang ibaga. Di ka agbabain, kapsat. Adda ka dinasken, amaamwak? Kinapurno na, Doc. Mabuteng da dagiti tao nga umay agpataming ijay klinik mo. Tanagtangsik mo nga may ijay nurse mo. Uray pada ka senior citizen. Bastusin na lata. Sapay perme, ti kinaagraraman na. Doktor ki di kanong tiyawag may kinkwana. Ay awan Doc Allen. Oray mo't nga tada kayaw ti kasingputan a doktor ti ayan tayaw. No awan mo't sorsoro na diners yaw. Mapirdelata tinagan yaw. Anhiya. Nay, Ray Barok, si Kamahit, adda ka di masapol maw. Kuwa data, agkapsutak ngamin una yan. Diyak pa'y nakaluto. Permia nagsakit ti bagbagik. Diyak sa kayan. Iso ang mabalin ka di adituyak pa'y lang ayan nyo. Oray italaang arabi, tata. Taintun bigat. Inak ijay klinik ni Dr. Allen. Nauma ako nagsakit, tata. Malabarok, sumrag ka, tamangan tapay. Saan ka day, akinunami day? Akabutang mo, jay nurse na? Kabutang ko ini, tata. Kaya't kunti mapanagpa-check up. Saan ko nakabalan ti marikrik na. Iso nga iturod-turod ko na. Makaamulitan no. Pagsasawan na kumay. Tinasken. Maagasan na. Ay, sa bagay mo't kidi Barok. Mala, sumrag ka, tamangan ta. At akon dito'y palingki.
Apay nga ta asyak tikit-kitaan na kikitagtao. Anya nga ta di pagsasaritaan ta. O masidagak mantap numangag ko. Ay, ang damat kaya mo ditutuin ay feeling doktor abakla. Ay, magalot kayo. Feeling doktor abakla kung kunada. Ang mga ano babainan na kayo, man. Di lang. Sige. Apa yun? Kabsat, mabiit laan. Anya ka ditibag pagkaam. Yung kanila lakpan ta, bakay babay na kayo lain. Ewan. Pagkalawin nyo kini dito yung palingki na itabakay, matapupray yung. Sige ron. Anya. Naimbag abigat nyo. Sir, ada ka din ni Dr. Allen. Nung naka-open di clinic, kaawatan, ngada. Kanoray man pa'y no awan. Doktor Akmat. Anyat panagkonkonam kanyak, mamam. Ay, awan mo ti inbagak ama di, sir. Anyang awan? Sir ka nga, sir. Doktor ko namat, istupido ama mirmiraot. Oh, anya ka diti masapol mo, aya? Ano? May sakamat ka diti awanan kwarta nga umaymat agpaagas, ha? Hoy, siga di agpampanunot alalaki. No awan ti kwartam, saan ka akasla kalalaingan nga umay ditoy? Anyat kayat yo? Puro latan amin alibre. Ha, agbain kayo mat mala, agawid ka no awan to matla ti kwarta pagbayad mo. Ay, nalabos kayo mat, sir. Saan ka nagsasaupay, ha? Pumanaw kan kunak! Panaw! Kumusta mo ni Sara aka anak ham kabsat dura? Kasjay, masakit pa ilaang. Kunak ngamin kan kuana amapan agpa-check up. Di namot kayat, kabailan na pa'y kano. Nasaysayat lang nana, no sa balya klinik ti pangipanan nyo kini Sara. Apay anak ko nam dayta, Ray. Kahit napankamot lang ijay klinik ni Dr. Allen, baraw, Wen tataman daw. Bastos at talaga dahi dyan nurse ijay. Inabog na kidin akaslaso. Aniya? Daytan di bagbagakaw na ray, kabsat dura. Bastos at talaga na tao. Yak manamaw, no sino ti malalaan na, tanasingpet mat ni Madam Ninay ngayon na. Ay, naku namon kabsat. Napakumbabapay Awan sir-sirbi na nakaadal na dyan tao. Taday talamang tagtagibasit tipada na atao ter aramidin na. Auntie. Nay, Sara, balasang ko. Bimangon ka matan. Adda ka di masapul mo? Pasensyakan ha. Naggapuak ngamin ijerwar. Bimangon ak, auntie. Taibagak ko maamapan ako na agpa-check up. Nabayag ngamin una yun ti sakit ko. Ado dagiti trabaho k ijay office an nabaybay ak. Ay na, balasang ko. Masakit ka lang arudan. Trabaho pa'y lang ti pampanunutam. Maala, agpalas ka ngarudan, tamapantan. Oh, nagsapa kayo mat nga imayan? Apay, umay kayo makikape ditoy? Ha? Good morning, sir. Umay ko kumaipaagas dahito yung kaanakak. Anya, amam ka diti sasawam si kabak-bakatan? Sir, kunam kanyak. Apay, dinak amam mo? Kwa. Kat, anya, ibaga mo na. Tapno ammom, ha? Si kabak-bakatan? Doktorak. Iso asaan at tila anya tiyaw awag mo kanyak. Estupida. Jakmat amo a doktor ka ngamin, sir. Na, ulitan na ba ilang? Ada ka di utek mo, wano awan. Doktorak kunak man lang rodan, doktorak. Excuse me, Doc. Mabalin nyo mat nga ibaga itinasayaat. Saan? Ay tala ka man mat si kababae. Apay, di yung maaklon nga awan amuyo, nangro na itiday takadwa mabakat. Bakbakitan ngam awan payla ti sursuro na. Mala, pumanaw kay manlangin ditoy. Panaw! Saan ang mabalin? Paagasak ba Bayan auntie. Agawid tayo kitin. Awanan ba inday ti anas?
Yes, auntie. Kunamlan no asin. Ay na, babawi kun anapantay jay. Agpay sugayam di kun kunada a feeling doktor day jay abakla. Ay, uwan nga rod balasang ko. Sapay ipapilit na nga awagan tayo iti doktor. Idindutan nurse laang mat. PhD holder ngamin. Kaya't nasawan. Doctor of Philosophy. Saan a Doctor of Medicine. Ay na, auntie. Talaga adyak mailiwliwag dahito anak pasamak, auntie. Nasakit tinakam ko. Masapol ang maikan iti leksyon day nurse. Saan aga po ta educated and professional. Kat kastan titrato na kadagiti tattao. Kat, ano nga rod di aramidam balasang ko? No iti, ket awan tinakaiturad amang laban kankwana. Saan itan, auntie? Ikak iti pagnakman day jay abakla. Sir Jeffrey, inaramid mo man gaya man te kagurkurak nga ugalim. Amom ka di nga danang i-report kan ka. I-report na klata ah. Anya ko ma? Saan ko akabutang oray as sino man a pulis? Nagsayaat kit di ko man no pulis laeng. Ngam saan? Ada nang i-report kan ka ije Board of Examiners for Nurses. Maipapan iti galad mo kadag iti pasyente. Ha? Kata mo, sayang. Ngam sorry laeng. Saan kanton? Alisensyado a nurse. Dahito yun, jay bagbagakan ka iti anak ko. Ay na, nagsayangan. No di mga kalakuma iti pambagbagakan ka. Nalabit, saan ko maanapasamak ti kasto? Ay na mama. Nagkasang ti kasto'y agasat ko. Mano atawa na ka nagadal, tapno maragpat ko lang ti rapaap ko. Ngam ka pumat lang iti madi nga ugalik. Binawid ang lisensya ka kas nurse. Kasano ang paitan, mama? Kasano ang ti masagbayag? Ay, na! Saan nagaputan nakaadal ka? Ket addan karbengam nga agbalin abastos. Ken awan respeto iti nabababa ngem iti sika. Ngem kitdi, nalawlawa kuma ti pannakaawat mo kadagiti banbanag. Ket sika kuma ti mangidaulo iti kinamanag pakumbaba. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay a pakasaritaan, ditoy drama tayo. Gasa iti biag. Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biag. Nangabakak-bakay. Manungay tinabak mo. Sa nga 10,000 lang makide. Ni, nagadon, mangtad ka mo na. Ay aguray ka pa'y mo ta. Tapapudutag pa'y dito'y dakulap ka. Mga bakak kumamot iti kasta kadakkel agatan. Swirtiyak nga ro, diti sugal bakay. Inaldawak ti mapan makisugal. Bareng mga bakak met iti kas kadakkel agatad tinabak mo. Pangabakan dakmet na, tani, awan igatang ko iti gatas to'y anak ko. Ay, siyak tupay. Jakpay nangabak. Imbag nila kay mo, tanangabak iti kalman iti sugal. Oray pa'y nangabak, takwarta na laang dayjay. Di naktupay imbingayan apulos. Ay na, problema ang ti kwartan. Mapan ka dumawat kinimanang mo ang negosyante ah. Ay na, nagdakkel gayam ti balay na day di akapsat mo. Saggaysada pa'y itilugan kin nila kay na. Ay na, ni manang kulili dayjay. Iso ti inaulan ni. Mas dawak man kan kamera. Nagbak ng day di akapsat mo. Idinto ta siya, marigriga taklaan. Nakaadal gayam dayjay. Inlepas na ti kurso na. Kay si Kagay. Jaknal pas ti kurso, tanakitarayak matngami. Ita, ado ti anak ko. Nagrigat at talaga ti biyag ko, nana. Nay, agsangitan day ta anak mo asaksak-lutam. Ay, unay matan, jakpay na nga pa.
Agaw aware ka man met, tani, mapanak makisugal. Naglainggan. Di nakmat nga rod ikan iti napangabakam. Ay kat makisugal kamit Uray igatang ko la ko maitigatas ni baby. Kimatang ako ni di na minsan na lawas. Siya kumanay, ti gumatang. Ay nasaan lang anam na minsan ti igagatang ko itigatas. Gusto day jayain. Awan pa'y bagas, naibos. Gimatang ako ni ti may sa kilaw. May salaang akilo, kat mano aribo, di inabak mo. Sang-sanga pulo aribo. Dito lang, ti ginatang mo. No mga abak ka, di nakmat ikikan. Unay kamutan. Ay, binalis lang, Mira. Ay na, nasakit tinakam ko. Sa anak ang makasugal ita, nana. Ay, sapay ado ti pusta ita. Nagdadakkel. Awan mat pagsugal ko ngamin, nana. Isubat lagayam nga dakalaeng dito'y balayo. Ni matlakay ko, saan pa'y anagaw awi. Napanandangay. Ibusin namanin ginangabakan na iti sugal. Ay, sayang bet, no gastusin na lang iti arak. Ay na, makangag kanyak dayjay no agawid. Dagasin ka kumamapan makisugal ka. Pasak pa'y laang ita, nana. Agdis kitarak pa'y iti pagsugal ko. Hello, Mira. Manong, mabalin ka di akasaritak ni Manang Lili. Adda kita dito opisina. Di manang mo, adamot iti ayan ti negosyo na. Apay ka di? Pabuludan nakpay laang kuma iti kwarta na, Manong. Awan nga minigatang ko iti gatas ni baby. Ala, bayam te bagaktukan ko ana na makaawi dak. Agyaman nak, Manong. Awan anyaman na ading ko. Ne, nagadumatan ti makan dito ilamisaan, Lili. Kat, apay, di mo kayat, nabambanog ka na trabaho. Di man ka, iti ado. Wan mat di Awan kayam, imawag itay ni Mira. Taapay, anyamanan ti kayatnan. Kasapulan na kano iti kwarta. Manan? Denggem ngamin Ammo ko na, igatang na iti gatas. Wano agas dagiti anak na. Kaasyamon, takapsat mo met. Apay kunam, sa anak ang maasi kadakwada? Tunggal umayda kanyak na gita kakabsat ko, mang tedak iti kwarta. Angam-ammom no anya ti problema kadakwada? Nagsasadot da. Unay kalakid din aya. Katpud namat. Adamot tay daga atawid da. Angam saan da kayat atalunan. Ngamin, addaak amanang da pagdawdawatan da. Amangan man no dagiti lalaki lang nga kakapsat mo ti kasjay. Nimot Mira, ammom ti bisyo na dayta saan ang maikat. Sugal! Duwada nga agas sawa ang nagpipigsa nga agsugal. Bakit? Makonsensya ka din aya. Tani, anak na ti awan gatas na. Apay adi na agtrabaho. Nagpigsa nila kay na. Apay adi na ibaon nga mapan agtrabaho. Gaputa naglakay ti agdawat. Saan da nga agtrabaho? Uray la maawan ti ganas ko, amangan! Awan tinabata kwartam! Nangigastusam! Apay, kwarta maya da jay. Binaybayan na kami anabisinan nga gina. Di ka la ko man nagaw awid. Nininik, pakol mo man tamalukungin. Ay, pumanawa man lang. Makauma ka. Bakit? Adani ading mo Amira di tarwar. Taapay manan? Nagado ti customer ko. Kasaritam labiitan kaasimet. Ala, paunagam man laangan. Mira, umunag kan. Wan Manong, agyaman na. Apay manan, Mira? Manong. Ibagam mo, no anya ti ibagam, tani, ado ti customer ko. Jak masango ti agdangag iti dramam. Agsakit di anak ko. Agsakit? Kat awan ti igatang mo, iti agas na? Nagkumbulsyon ni Dirabi. Kat apay abay-bayan nyo nga agkumbulsyon day ta anak yo. Ipa-doktor yo Awan kwarta mi man. Ay na, unay mo't apa nagbiag day tan aya. Alaamon day ti 1.5. Ipa-doktor mo.
Kun igatangam mo tan iti agas na. Agyaw manak manang. Ala, agawid kanta ni busy ak. Jack kaya ti maisturbo. Nana Pasita! Oh, Mira, apay. Mapan kay di sugalan? Ay katuna. Umay ka? Sumurotak nana, bareng mga bakakon. At kwarta mo na ya. At napanak di mawat kinimanang kulili. Ay nasingpot gayam di kapsat mo. Ay nana, dramaam laeng. Mayaten. Kasta. Sige nana, sumaruno akto. Umayak manen makisugal. Dilakay mo ngay. Makaamumutin ang itibiyag na. Inikamot lang ni Mira iti kwarta na. 1. Inikak iti 1.5. Apay, umanang yata dahi apang paagas na iti anak na? Nukurang? Di, umay manon dumawat. Imbagman bakit tanaasyan kamatlaan kadagiti kakabsat mo? Jack kumamaasyan. Taamok aman nugal. Anya ngay nga rod kat kabsat kumat. Saan naman siguro nga isugal dahi nga inted mo, bakit? Jack lang mo Amo damot siguro nga usarin iti umno apakausaran na. Ti kwarta nga ited mo kadakwada. Nangabak ka, Mira. Una na, at 5,000. Swerte sa itangal daw Ay katagtaya ka manan bareng agbalin asa nga 10,000 dayta. Saan nana? Agawid ako. Ay sige kit din. Apay, di mo kaya't amanayonan dayta kwartam. Una niya, no mga bakak iti sa nga 10,000, mabalin kon ti agpakulay iti buhok ko. Una, Kan, makapamanicure kan makapedicure akon. iso nga rod nagtayakan. Itayamon dayta na nga bakam. Kumusta nga tantay anak ni Mira nga agsakit? Impadoktor namat nga tan, Madanag anak mo't lang nga rod. Sino ngay mo ti saan madanagan? Mapantan man bisitaon into no adawayak. Ala, mapantanton Sabado. Awan ti opisina kahit. Amangan nga mino kasapulan da pa iti kwarta. Lakit di Kit no nagngingina ti agas ita. Nang runa dagiti ubing. Kaasi mo ti panagbiag tayo jay akabsat ko. Iso maasyanak mat kan kwa na. Nasaya at bakit na maasi ka kadakwada? Sadot dan tumot ngamin nga agadal idi. Siyak, uray nag-working student tak, inlipas ko ti panagadal ko. Iso nga ro da bilibakin ka bakit? Mamati aklakay, ano laki tinagagat ka na anos ka, magunod mo dagiti arapaap mo iti biyag. Awanin ti kwartak nana. Naabak amin. Ay, konak no mangabak ka. Awanin ti dinawat ko kinimanang ko. Dasingpot mata ko na. Di tumawat ka ba nun? Mabayinak matan Nagulbudak pa'y ngamin kan kwa na. Dayta ka, iso anabak ka, tanagulbud ka. Awan at talagang tigatang ko itigatas to'y anak ko. Ay sus, agawid ka, tadakwarta nila kay mo. Sa bagay, napan nagtrabaho. Tumawat ka, kan kwa na. Dakkel manin ariri day tuyan. Nabarbartek ka manin. Awan manin ti inyawid mo asweldom. Umanaw ka man dito, apay ko. Aping awan inyawid mo asweldom. Naipos nga raw. Awan at talaga ti serserbim nga asawa, irresponsable. Apay, responsable kaya. Agpadpada talang mo da. Salbag ka kiti. Nagsasao ka, kunam ka lang nakalinlinis sa babae. Kitaam dagito'y akakabsat ko. No naala dati kay kayat da, kasla saan da kan nga amam mo. Bakit? Ano samida? Isukat amadisdismaya ak amang tultulong katakwada. Gaputa kastada. Awatem latan ati kasasaad da. No awanan dan tumanan,
Kasla dala nakakaasi nga umasidag. Ay, kasano ang maasi ka kadakwada iti kasta nga ugali da? Iso nga rod ang mapantanto iya balay da. Iti kasta, kumustaan ta di anak na. Wan, talaga ang mapanta, lakay. Awan mo ti tao dito balay da. Nakaululi magmat nga agpaiso. Napanandangay nga tanga agasawa. Ang mga na napanagtrabaho nila kay na. Kat, ni Mira kumamot at irumbang nga agaw-awir iti anak da. Ang mga no adda iti kaaruba da. Ala, mapantaman kita hindi ta kaaruba da. Mayat ti aldaw ko ita. Nangabak akon. Kuraktumat kan ka, kat masubot mo jay awak mo ide. Ay, unay mo't dayto nga anak ko. Tay supay mo't ti panagsangit na. Ala, itakder mo pa ilaang tay sala-salam. Hindi, kasino ay ti akin bisita da iti nagbayat alukan. Ay, ato tilogan na siya marlaw. Limanang ko. Manang mo kayam na. Ni manang mo abak ng dayta. Manang Lili. Anya ti aramidam dito'y sugalan, Mira? Hindi ako nga taniya. Bakit? Saan nag-alapdan lakay? Tatalagang agburburok ti darak iti daytoy akabsat ko. Wamanang. Insugal mo ti kwarta nga intad ko ka? Manang. Manipod ita. Saan kan akasyan? Ure anya pa iti ibagam kanyak. Naimutak akabsat mo. Naungat. Istrikto ak. Ngam gaputa kabsat ka. Isunga ikikan ka. Ngam manipod ita. Anamwak aman nugal kamot gayam. Saan kan akasyan? Adda pagpatinggaan ti amin abanag. Ti asi ti pada a tao ket agmawmaw. No di daam mo atulungan ti bagita. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Ana itampok dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iting kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.